Үтекея болын эфирге саха сирей информационны бери студияға Эдуард Руды. Саха сирегер Магадан Амур обаластарыттан оту тейі салғанар. Бүгін уан дойдутағы күні. Күнігер айылғы харыстабылығар уыраз болығар кеккетерәйіндер болылыр. Нюрбол хун чапандатын көктегі чата кыржағастарға джиета сүлетігер көмелер. Нам қаңала сусалдын онна жүкузка хайстыларгар Магадантын онна Амур обалаттын оту тие, тие салғанар бүгін Магадан обалаттын оту тие медмасыналар намға астылар. Беге корреспондент Екатерина Мосова салғыр. Икки бүгінші кәреңе берестені ұңырдан жүкузке болғыд бөтір күйчкен әреннер бекен толырды. Магадан обалығын сиемчан бөлігіттен ұрлоннақ күй оғыту толыры тиеен ағылды. Өрхан ұйықтақ көлеті қатам оқта баққа, әбейдін суол үшігей болан, опыттақ соппар арайыңы түрт қынығы білдәкке ағырбыд. Магадан оғаттыра балылар да, журналдан қына қаталылы, тарақтардырын қылас тұталылы, кітайлылар, соқырдары. Тидин да тиеллер, сырдыққа тиеллер толқы. Мен оны үстендім, тені. Усалданна барын әрлер да, горнайдар тенен кәлбіттіра. Дуагабар бүйітінен сопардар отуттан тақса техниканан республика тас өтіттен оту ағылықтақтар. Кығалғалақ түрт улуска қолбоан тұғыншыттан тақса туынна келектеяқ. Итінтен сүйіз түрден 5 туынна оту Амур обылғаттан қаңаласқа сүйке біттірем. Аны ұус алданнар кетеген олыр-олыр. Итенне бүкемге Магадантан тағылыр. Ата осы Магадантан 6-5 туынна бұланнақ оруд. Бүйінгі тұрғынан 13 масына келді. Систонна той мадагар сахаплима объединения объема калентура. Бригим была бы нам лугар доктора Кибратур. Тюхе от тахаллара крагдык бербиркелнер. Антах масынага тиеях иннине и тенна манна местяга келлане. Ян көрөллер. Бұға қолуен рулоннақ от ортотнан 300 кейлі болан масына бір сырытығар уанча тоннаттан әлбәғі батарбат әбіт. Құрылының құрылғы күдік плотнайдар, лебедкінің батты ғата аты ғатаны баттамад. Беге бағар бір масына загрузкатын латынар бағар үйіс әлі атағылық пыт, деген ағыппыт. Құрылғаттар мәйделер. Оны Магадан қолтан кәдерге апанайдық шастықтамер балыр. Оттан хопырдар максимум үткері әрі атағылар. Масынаға оту өрігілі тиейер, бір өттінен серақтаяқ, иккіз күрдік сатыру өріске ұғар тақсан, әмеді ұқсал тиетел. Мұсыстар ағыз күнін ағарбаққа Магадантан, онны Амуртан от тағылан бүтектаяқ. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Сақызлығынете, Чекускай. Сасқы қалаңы онны ойыр бағарғыр білімнені қамытың контролыр соруқтақ, сақасырын ағықсылақ бұғымайғы управленеті чүрапчылығы көрілеті. Сейлі бейгі чүрапчыта корреспондент Роман Дмитриев кепсир. Чүрапчылу ға төйеді кем кәрдей аспытын хен ожылуынға балысқан ұла қалан кәлін аспытын ұмынуат. Олды хен маныға сылын айы бәлемнен үлетігер ұлақан болғымты ұрылдан ұлу сәттіттен кен қабағынна құйлі барар. Маны теңі кәккі сылларға Құран сылылар жылар тұранлар ойыр бағары тақсар құттала әмие үрдік. Бұлырын ұға әтті Бегергенілден тұрар, онына нәйлектер бітін кітірі мобилизационны планыры, сағылашайынелері түйерісті бет. Күнікі саңырғар ұқсалла бұғыны майгыны туаратығыға сәретігі өлігіқті ақ техникалары көрділер. Манына ұлу сұлықан алан техникаларды ақтырылтілері туара тұрбаққа бәлемлерін білдерділер. Чүрапчы ұғынан техника әтті именно қалан ұтығыр Итағастар, бұғағастар бағалар, оныттан беге бұ қырычайшы сроке, бұ қалан ұта кәлерділі бұ итағастар бітін тұратығық бұд. Бұ құрдық таңыра сәреғі сөбілерден бәрген әтігі алуыран Алжархай аңынелігіне олыққа жағақы құттал суғабадын тұғығар әрдеттен білімне ақылыру қаған бағарар ордық. Роман Дмитриев, Ханна Семенова, Сағатил бейнеті, Чүрапчы. Бүгін ұу аңдой дұта күні айылғаны қарыстырға тұғыламыд күні қолбалықта нацилы түмсүйлері түгінші 1912 сыллаққа болбыт конференция тігір олықта ұбыттарым. Бүгін бүгінгі анан айылға қарыста болығар ұу раз боларын тұғығар арас тәрәхіндер болдылар.
Бурергитер Эдер Джон Ким бастаной боналлары ребитей. Бүгін 400 географический бестивалитинен Катугулы Ленге Федеральный университет оны теха хэстуатын техникумын студионера сайсеребаға ой боналлардылар. А чем полезна аэрация? Она пускает воздух в озера, то есть получается, чтобы у рыб не происходил замор. Бүкемге сахаджуна былыр-былыр гыттын ой боналларын куюрдулдары. Куюр бир сүрін солта табылықта ғыңыры болбаққа уға ғырыстыбылақ сығыны мәктелер. Чичас улақ эддер. Улара хагна як болан балык хасай атан тахсар, онно коломандык куньурдаңын ой баналлардакына хаггын кирен биле ыраһыран балыкка улахан көмөлак болар. У кихологор айылгага улахан солталагын 18 номерде Жукускес колатын аксыз кылаһырын өрнөтчүлөрү өйтүн сүрүүлөргө ырыталар. Кинелерге бүгүн утуһунан агаз экологический урок болду. Заводтор ималар батта онун то мусордары инуга хөкүмө канада дианыбын албах вода чесной станция туту хадианыбын. Иру проблематынан эме жартына канада дианыбын. Бұқылас оғылары неделіғақ сын терелтелерінен сылжан иде туғынан білсеңілер. Аспыт неделіға батықын алғы үлі қайдық барырын көрін. Сөхбеттерім. Фильтрация ем бар. Онын бұтылқалардың ем бардың растығылар. Онтын тоққа неоновай эметуары привордарға баралар. Онын растан ұжы өріске тиелер. Расу болын. Үләні көрбет жан ұғы тұғына сыналарын өйтен сұрыуға түмпеттірем. Сұрыуларыға оғылар 5 сылағы тұдайды бір өйраған курсаны лені рүске не продуктасын тоғын өйдемет бұхыны ұңыр бұтын ұрталар. Оғыны растырға тұттылын сөптехнималарға бейлерін көрілерін. Келлер біттер. Бұл маңды күріктір оғыларға наға тұғалақ дейханы бұн айлыға қайдақ жүлік сұйғанна хаққа, қарысты болақтық сұйғанна хаққа да әлбеға кеп себе дейінлері хаты бұд, оны бұл маңды күріктір әлкен келіне олықтыр күр оғыларға наға тұғалақ болу. Өз бастың сұрыулағы өрін әтшілері білетен нағырадылатылар. Бұл күрдік тұстақ өлі хеджоны көрсен, оғылар ұғыс олтатын өсідерінің көйдәтілер білілерін қаңаттылар. Олег Улисов, Дмитрий Сергучев, Василина Федотова, Кристина Якупова, Сахат Львенте, Вехеблю, Джокускай. Бүгін ғай инспектордері таксистері ғаделетілер күлін тұтар сүйірбек кеге нұруттар кәрділдіріна таксист күні. Бүгін 1970 сылаққа Англия кейін көрата Лондон ұлысыларғар бастығы такси масыналыра тақсы бұттыры. Джокускайға сударсына автоинспекция управленията безопасная такси ден акция терен жону тарсу паддыры. Бербер келетілер темір көлелері документлері ердебілге төе әппеттерін көтділер сол бұрабылатыны санаттылар. Жону тары бұрабылыны кәспет жону бұранығынан әғаделетілер. Лен каникулға барықтыра, ол көрдік солға ескі олар бұт әлбектері кәлі бары болу, оның хевестен бұ төреппеттерге, онына именно бұ чуалан сопардарға, оғылары тахар сопардарға, темір көлінден тахар кетігер, именно оғыны тұтар әттіктері, керейхелелері туханық тақыт. Нюрбол он чапанда нелеген көхті ағытчата олуңы итан сағылан кыржаға соғытық олары ағам састақтарға жиета сөйлетігер көмілі өлілер. Сейлі беге ұлыста ұстар біліп бетбелемне сюжетін көрін. Маннык Тимуровскай хамсаһын сүрүн сыыла нэхилек эдер чытын түмен патриотической тыыны иңери агам саастактарга ытыктабылы биллери. Жоңо көмөң ортон туура турбат амарак санааланы үөриэхтерге рухуюу болар. Бүкө жүстэ хамсаһыны нэхилеги чытын лидери Лина Семенова салайын илелетер. Жастарга кыыматтарга көмөгө наадиятчыларга масхайтан сахан ырбытын таханын бу хаскаллаан ылым бирин карта хыытагылында. Олуңы итан сағылан номно бәхес ұлылар көркөмөн ордулар қораттан келекті қыржаз үчүтол дедігер сүргіт үйлетін ұрттылар. Бүнінен әйлек бір активиігер бенсияға тақсан бачоттақ сынялан олырор Мария Хантагароваға маған сағылан қайтан бербіттер. Аны келер сырыға қарты ғық бүттенірінер біттер. Бұл олар бұтта, бұл шаттар бұтта шөйді Үшігі үлілі қамнастақ, үлілі ғағы олар, қыдиас жанлары үйен, бейхана бұтын көтіғын, хетеддік үлілілерді бейі кейінері тұттуық бұтын бағыры бұт. Онына бұл кенілері ме олақ, үл ағалары елері болы ғағы бұйыс боланы хетеддік әлін үлілі тұралар. Дойдуға білдерілі біт көңілі өттінен көмілі өтчі сылығар, бүтуе жарып төхі болы ден әдір чат білейтір. Білген қаллан сылыен қары растағын өлеті күргім нәқтік барар. Табиғи болданы бұл әдір чаттар болан бұт қағыстығыл бұтыр үлілі жауыт бүгін. Нәнде дайы қақты бұт. Масқайтан бұғырыға қарта ға жауыт. Тұнаты үшуай бұл жаңа көмілі әрде. Онында ендікетінеме әлбақты үлілер бұланданы ғажалар.
Бугурдуге дәретчат себей салгынга уйары көттөй жоңо көмөлөрө үтө холобур болар. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахател Бегенете, Нюрба. Бүгүнкү кускайга Арктика оголорунун оюлары Өөс Республикадагы күрөктөй сагаланына 9 категориядан агуун 1 үрөнө чыктыр. Күрөктөй 4 көрүңдөрүнөн барар. Нори, арканы, бырагы, нартыны, ою түймөктөр кийдилер. Жон Сеңеритин тарда күрөстөрүнөн эбенкилер футболлору оно котугу тустуу болор. Манна спортсмендер Таржа Муска бетер карга оюлар. Итен оголор болчу танал кайрынан тоңу карынан коталыктыр. Терең кулунтутар сүрбөтө дүскүнүгөр. Түмүктөн ийген. Олонко дойдутун прессата республикада фестиваль итинен сурунулы старик кардаларгар мастардыгытын көрөктөйте үйүс төгүлүн буланасты. Модун төрөт көрүңдөр кийиндергер 5 улустун 13 кии кытына Нюргияна Егорова кепсир. Был рынг курахтеги чемпионогар Николай Колодезниковка быйыл дыгына нютун кыттылага Николай Попов күстя хударсын оңордо. Былрын вопсая без кийиндикте кесиптим. Былрын бүтүн арбак кытачада курахтебитигер. А так бы был тогда отчавот. Эй, такие сяпы. Мин хлора востыкал бы журналист на Люливин. Мы журналисты быстро рейн. Мы с этой крохты хитрые тогда еще и боевые технатом. Барта кахтах Джон Норбаллер вид. Олох физически, когда он ахтар. Джон Норби, журналист, который был ларами Лусвердер. А так крохты еще и боевые технатом. Керангар Даргал Тонгадалы яхынга Джокуска аэропортын прессу успатыттан саргылана сандар кыйлақтағыста. Онтын Алтонтан мүхе яхынақтарға тыңахынақ кирси, Томпаттан Евдокияне Устроева, онна Айталина Сафронова кердігер болла. Кайдық бәрін бірінің қаяхыпынеден хана кербіті, хаянда кайықтақ бұн. Коллегаларым дағаны, доғытырым, тұстырым дағаны хаянда кайықтақы де мотивация бер біттірі. Олген қайдақ кендері біттоларын түйен беріқ біне. Әр жоңға сәтті оңғытлы яғынға бігеге бері дәлі ақпет Евгений Лугинов тәңнәғын бұл бата. Асқолам тоғыра, олған классыр тоғыра әтчілі бітім, мастер дүйінен емін әтчілі бітім. Онна, білген де, қаддыра, дуан барды, оғығынна, әтім барды, халы бұры үйтер болан қалылы. Бәнді сойдым, әтімді сойды, дуамды сойды. Бірәне күдік бейхі бейін болтырар, онна, одыңғы бұл бұта меші күдік, бейхі бұл Виктор Дакалдав, Тәнеградскай, Протопова күдік, бейт чулу, бейт чулу. Мәжінілі бұт артылырғар бұл бұта шүгай дейін тәбін. Білістіқ мейстағат эксибиттері Андойды Европа көйлақтыра ғарды әтілер. Нюргияна Егорова, Павел Пахомов, Саха телевидениеті, Джокускай. Сонумут итиндик республика сонунун сейлий бейге кампаниябыт интернет сайтыгар агын көрүң эстиң. Этенге болуң көрсөк әдерім.